Iglesia Mundial del Poder de Dios. Jesucristo, único Salvador. As pessoas que foram curadas, bendecidas através do poder de Deus. Seu nome, senhora? Maria Gabriela. Senhora Maria, o que passou? Yo estaba con Borseguer en el servicio y de ahí se me paralizó la cara, no podía hablar, la mano izquierda y el pie izquierdo. Paralisou na parte do rosto, paralisou também o braço esquerdo e a perna. Quem é? Suíra? Você confirma isso? Sí, pastor. Y la boca también se le torció, el habla, perdió el habla, de ahí la llevamos al hospital y le dijeron que estaba grave. Y solo la mano de Dios nomás la levantó de ahí y la curó. Ella le dijeron que tenía principio tenía un coágulo en una arteria del cerebro. Y le dijeron que eso podía repetir. Pero gracias a Dios, yo creo en un Dios vivo y poderoso. Yo le dije a ella, tranquila, que de esto vamos a salir, porque nosotros creemos un Dios fiel y grande. Y aquí está, gracias a Dios, está curada, ya camina normal, ya puede mover su boca, sus brazos, su pierna. Volveu normal. Volvió. Levanta o braço, por favor. Haga um movimento com a perna. Né? Diga glória a Deus. Gloria a Dios. Então, pongan atenção, irmãos. Esta senhora, ela já perdeu o movimento no braço esquerdo, ela já perdeu o movimento na perna esquerda e teria um princípio de coágulo no cérebro, né? E a hora, e por esse tema, ela já quedou sem abraço. Sí, pastor, sí. Por eso se le paralizó la mitad del cuerpo, por ese coágulo que tiene en la cabeza. E eu me acuerdo que quando eu estudo no domingo, em sua casa, a situação estava muito mal. Sí, pastor, y el otro día se puso peor, muy grave. No podía ni levantarse, la presión muy alta. Con medicamentos ni con nada, no le bajaba la presión, nada. E a hora? Y gracias a Dios ya está bien, ya tiene su boca normal, ya se puede mover, ya camina normal, todo bien, gracias a Dios. Está contente? Ahora me sigo también. Ah, você tomou de água medicina? Por favor, me alcança uma botella, por favor. Você tomou de água? La amiga me llevó el agua y me dio vuelta y me sentí mejor. E a hora está curada. Estoy curada. Que isso, milagre? Señor Jesús. Diga glória a Deus. Gloria a Dios. Na igreja glorifica bem forte o nome de Jesus. Glorifica o nome de Jesus. Dá um abraço aqui no pastor.